Жакъа тӀарикъаталде щакдарунинги абун, росдал дибирасда горе мун щакдарила вуге, муфтияталда горе щакдарила вуге, тӀарикъаталъул устарзабазда горе щакдарила вуге, дур щакдариги, дуца гӀунтӀизабула буги къосинги ина буго, диналъул вац, танкан абун добе имам Шамилиде щвезегӀан, СалахӀуддин Аюбиясде щвезегӀан. Гьеб ина буго МухӀаммад ФатихӀиде щвезегӀан. Гьанчи дица гьел ругоха нилъер цо полководецал рагъухъаби. Гьанчи гӀалимзабазул бицуна гьечӀо. Имам Нававиясде щвезегӀан, ункъабго мазгьабалъул имамазде щвезегӀан, гьаб умматалда жаниб рижараб бищун лъикӀа-лъикӀа чагӀазде ина буго гьеб жо, гьеб жо росулъ буге дибирасдаги, Махачкалалда буге муфтияталдаги чӀоларо, гьеб жо ина буго дур добе. КӀиабил, диналъул вац, кидаго нилъ кантӀизе кколеб жо буго, нилъер Дагъистаналъул тарихалда исламалъе бищун захӀматаб кӀиго период букӀана: Советский Союзалъул заманги, имам Шамил заманалда букӀараб гъазаватгиха. Гьанчи суал бу, диналъул вацал. Гьеле гьеб мехалъ дин гьабулев чиясе, дин цӀунулев чиясе, дин цебетӀезабулев чиясул гӀумруялъ хӀинкъи букӀана, букӀинчӀищха? Гьеле гьеб мехалъ жидерго гӀумруялда барахщинчӀгун, цӀализе кколел цӀализарун, рагъизе ккаралъур рагъун, малъизе ккун малъаралъур, дин малъарал чагӀи щиб гӀакъидалда рукӀана, диналъул вацал? Гьел рукӀана ашгӀарил гӀакъидалдаги, гьел рукӀана тӀарикъаталъул нухалдаги. Гьеб тӀарикъат мекъи жо букӀарани, диналъул вацал, бищун Аллагьасул диналъе захӀматаб къоялъ Аллагьас гьезухъе кьолареб букӀар гьаб дин чӀаго гьабизе. ЦӀалиха нилъер Дагъистаналда рукӀара гьаб ахир заманда, гьаб СССР-алъул заманалда рукӀар устарзабазул биография, гьел киналго щиб жо гьабула рукӀара? Как бала бихьараб мехалъ чи тӀагӀинавизе бегьулеб хӀинкъи бугеб мехалда, на такой кӀудияб рискалдеги ун, рокъоб гьадваллъул лъимазде Къуръан малъула рукӀана гьел. Имам Шамилил заманалда исламалъе ратарал гӀалимзаби гьеб щиб гӀакъидалда рукӀара? Гьез тӀарикъат какулайищ букӀара, ккунищ букӀара? Гьеб кинабго жо нилъехъ кодоб бугур, диналъул вацал. Гьеб щай нилъец биччан тола бугеб? Цинги СССР-алъ гьаб къоялда 10 соналъ чӀезеги чӀун бугеб машина цо къоялъ бакараб мехалъ, дов машиналъул хӀалтӀи кинха букӀине? Гьединанги абун, 91 годалъ ислам биччараб мехалъ, диналъул вацал, с нуля уже почти капурлъун букӀара халкъалде, почти капура идеологиялда молодостьги ун, капура цо сознаниялда жани къан хутӀара халкъалъе исламалъулги, иманалъул, ихсаналъулги бицун, гьел Аллагьасул диналде гьетӀизарура гӀалимзаби щал рукӀара 90 сонац? Гьебго тӀарикъатги ккура, гьебго ашгӀарил гӀакъидалъул гӀалимзаби рукӀана. Гьеб нух ккун буго, нилъеда лъайзе кколеб жо буго, диналъул вацал, нилъ жакъа гьадинаб битӀараб нухалда, гьале гьаб жакъа цо Аллагьасе рокьулей категория гӀадамазул мажгит-мадрасалда ракӀал хурхиналъе сабаблъун чӀарал чагӀи, гьел чагӀаца бищун крайний жо тӀаса бищана, нилъее гӀоло гьаб дин нилъехъ хутӀизалъуло рухӀги кьун гьел чагӀи ана. Мисаллъе восеха Сайид МухӀаммад, рахӀималлагь, гьев сундуе гӀоло рухӀ кьур гьес? Жиндирго боцӀи цӀунулгунищ чӀвара? Жиндирго тухум цӀунулгунищ чӀвара? Гьев чи чӀвана жакъа нилъ гьале гьадинан цо гьаб лъай исламалъул нилъехъ букӀиналъе. Къура МухӀаммад, рахӀималлагь, сундуе гӀоло чӀвара? Къура МухӀаммад, рахӀималлагь, чӀвана гьаб нилъер гӀел полностью къосар гӀакъидалде жани инаредухъ живго къурбан авун гьев чияс. Гьединго, рахӀималлагь, восе ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, дида нусгун лъикӀ можуда лъала, гьел чагӀаца рухӀ сундуе гӀоло кьуна, диналъул вацал? Кьуна нилъги нилъер лъималги гӀакъидалда диналъулъ мекъса ккеларедухъ, гьел чагӀаца рухӀ кьезе ккана, гьез гьеб рухӀги кьуна, гьелги ана. Цо гьеб жогӀаги цо нилъер бихьинчиялъул гӀаламаталсан букӀин буго, диналъул вацал, гьеле гьел нилъеда цере ара чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби, метер къиямас къоялъ нилъер лъалаха шагьидзабазул букӀин буго уровень. Гьез Аллагьасда цебе нилъед гьикъани, нижеца рухӀ кьуна щиб жо гьабизе, нужеца гьедин халатна гьаб дин тезейищ, нижеца рухӀ кьура. Гьеб жоялъ гӀолойищ ниж хварайин абун цо суал кьурмел, диналъул вацал, гьелдаса нилъ ничара жоги щиб жоха букӀин Аллагьасда цебе?